Le deuxième vice-président du Sénat, Sangouma Moussaï, est en train de faire tous les efforts pour que la province soit développée. Nous pensons que l'arrivée du chef de l'État ici est une réponse positive à beaucoup de choses, notamment dans les infrastructures. Certainement qu'il n'y aura pas beaucoup de discours ici. Nous suivons les déroulés tels que prévu par le protocole d'État. Mua ditunga mufika mu ditunga dietu dia Kasai Oriental, lamayi koku bionsu bibi bitudi benza bua nuanji kuleja koku disanka dinudi nadi. Lekelayi bulaku, ditekayi koku pa muaba wa muana muena Kasai, Kasai ka kushinta diminu. Telejayi mfumu wa ditunga mulua ne diyi, tetu bonsu tuikala ne matshi bua kuteleja bidi mulua nabi. Ndi muhesha diyi ne mamu di muenda nende mulua mu baba yenda tshina bana betu, ditekayi koku pa muaba wa Kasai ka balengele ba kushinta diminu. Telejayi mfumu, ndi muhesha diyi. Mfumu wetu udi mua kuangata diyi bua kuakula ne bana benu ba mu Kasai. Bansongalume ne nsongakaji, muoyo wenu awe anyishaye kolaye twasakidila yinwela twasakidila wa manza ntenta wa mushindu unudi balwa kutwakidila meme ni delegation dianyi dionsu kumutu kwa delegation ndimulwa ni mwa bana mwachika wanyi bwalwa kunwela mioyi mivule mamwindi imana tumona bana betu bakumona baba ye bachina bakumona. Twasakidilai bana betu ndimulwa kuneku ni malu abunyi anji mwenda nawu kadi bwa kumpala ndimuswa kwanji kunu kuvula binsonji binsonji bya madilu manena atuvu bapeta mu 2017 madilu a leader wetu udi mutukengela mutulwange na mvita itudi bachimuna lelo ewewe bashisha ndi muswa kunuleja kabidi bwase mvita yenu inuvu balwangana bwa mwana wa mwena Kongo apeta lupandu amona koku mwakweyela mvita yi twaikokeshi lelu. Lelu twanga chibukalenga kajibukalenga bu kimbwa kudijilanka yetu to bukalenga bwetu bwa kulengeja Kongo mujima Kongo wa mungalata. Ndimumanya ni nudibajela nkonku ya bunyi ndimumvua ni bakwa bubanjana bambanyi mwanetu munangijilanu kuya kuba kubenda. Kena ututangila na nshani mesu to kena umvua makenge tuto mutwela nyima mutangilanu kuba kubenda. Malu onso aunga mafi. Menda nawu kudi bantu ba muoyi mubi badi basua kubueja kansungansunga munkatshi muetu. Ndi nuleja bua se, ditunga dietu bua diodi kuakanadi, bidi bikengela bua se, mu Kongo muonso muikala ditalala. Kongo wetu eu udi tshintu bu tshiota, padi mvita mibuela mu tshiota, nenu bena mu tshiota kanuena mua kupeta dikisha to. Ke bualu kayi pangafiki ku bukalenga, tshintu tshia kumpala tshimbu ngipatshila tshia kubueja ditalala ku est wa ditunga dietu, ku province inunumvua babikila ni Ituri, Nord ni Sud Kivu. Mvu musua ni ditalala dibuela, kadi munanu mudi bantu ba mioyi mibi basuminyina anu bua ni bashipa bana betu ba ku est. Bualu abu budi bunsamisha mutu bikole, tshiena ndala to bua bualu abu, bualu tshianyi tshieleka tshimvu mu mukosa tshivu tshia kuamba ne bukalenga buanyi bua kulengeja ditunga, ki mbua kushiya bana betu mu dikenga to. Ndi mumvua kabidi mushindu nunudila, nudila makenga, nudila nzala, nudila miba, nudila nzembu, nudila mayi. Ndi mumvua bionso abi. Ndi mulua kunuambila bua se, eyowa, eyowa, ndi mumvua, ndi mumvua bualu bua miba. Miba, ndi nulaya buanyi miba, tutujula miba. Miba wetu najuka, bualu miba utshidi ni bubanji. Bubanji abu bantu bena moyi mubi bavu bakuangata, babunyenga miba, baya kuenza nabu potopoto ni kompani unudi bumvua wa bashinwa udi ubabikila Sasim. Bandi muluapa ndi musua kumona clair mu malu onsu adibu benza mu ditunga dietu edi. Nkavu ku Kinshasa, ku nkavu mupetangana ni banena ba ku Sasim, mvumu batandisha bikole, mubambila ni banudi nutapabu mashi anyi, banudi nukengeshabu bana betu, banudi nuibabu basungudi badi bangelela meyi, bavu bangelela meyi adi mamfikisha muabunji eweu. Kadi lelu banudi nubakengesha nanku au, tshiena mua kuitaba bualu abu to. Ngumvu lungu luimpa matuku aa, ngumvu ni bedi nzembu kwetu ku miabi. Kadi mema tshiena mua kusanka to, tshiena mua kuanji kuitaba abi to. Nindiyila nkayanyi ku miabi bua kudimuenena nkayanyi malu adi apitakana kuntu aku. Kasai ketu batu bakamba nyi katu kabalengela, kadi lelu Kasai kanyangu ki mbakunyanga kudi mwana wa mwena Kasai to, mbakunyanga kudi bantu ba bena lukuna, bantu badi ni lukinu, badi kabayi bananga muvu mwena Kasai wenza mudimu wenda ulengeja kwabu. Kadi mema wenu eu ngalu kunuambila bua se kanutambi kuditatshisha to, ndi mumanya ni malu makola bulelela, ndi mumanya ni bintu bionso mbifua kwetu kuneku, kadi tshiakunulekela to. Mudimu wanyi, mission yanyi ya kujula ditunga, kumbusha ditunga kuvubu baya naji baya kuditeka, kudijula kubupingajila buimpa buvubu nabu. Bana betu, ndi mwenda ni ngumu mimi, kadi tshiena musua kabidi malu a kuikala ndaya bintu bienda binenga to. Ndi mulua mpindieu bua kuanji kupitshisha matuku, kusomba nenu, kudia nenu dia Noël, kusomba nenu, kumvua ntatu ni makenga enu, kunukolesha kabidi ku moyi, kunuambila bua se kuchinu kudi wenu. Lekelayi kudilakana, kuvulayi binsonji, kuchinu kudi wenu. Tshiena mema mua kuikala nsanka, ngumvua bimpa, ndala bimpa, bana betu bikala basombela mu dikenga to. Ndi mulua bua kuteleja catégorie yonso ya population wetu wa ku Kasai. Ndi mulua kuteleja nsongaluma ni nsongakaji bua kumanya ni ya bususi idi bishi, nansha mutudi babanga kupepeja baledi babu bujitu bua kuikala babafutila kalasi. Tudi babanga bualu bua gratuité wa enseignement unu bubungu, kadi katwakushikidila anu apu to, ni twasa tulasa ni université mwetu munemu. Ndi bualu kayi ndi mwamba ni tshia kuakula bia bungi to, tshia kunulaya bintu bia bungi to, bualu kumpala kutu yayeku nkutoka, kumpala kutu yaya kuimpa be. Lekelayi dibungama, ngalu kunuambila bua se ndibobu bua kuambuluisha mwana wa mwena Kasai apatuka mu dikenga. Ndi mumanya ntatu ni makenga yetu, tutu bakenga nenu anu bua bualu bua nuvu batutwa nyama ku mikolu mu mvita ituvu nayi ivu mfumu wetu Etienne Tshisekedi ni bana babu ba mu UDPS balwangena munwemu vita ivu balwisha makalenga avuenda akengesha mwana wa mwena Kongo. Lelu. Malu onso a mvita ayi tuateka ku luseka, tuibaka mpindieu ditunga dietu. Malu a kuenza adi a bungi. Pangikala mumonangana nyi nsongalume nyi nsongakaji, ni monangana nyi bakulumpa, nimba mubimba, nimba mi midimu mikuabu bua kumvua tshidibu natshi pabu tshia kuamba, kubakolesha ku muoyi, kubambila bitudi balongolola bua bualu buabu. Nitumonangana ni komite wa bamamu, bualu bamamu mbantu ba mushinga mukole. Katuena mua kuibaka ditunga dietu dia Congo katuyi ni bamamu batutua nyama ku mikolu to. Ndi mumanya bua se muetu munuemu tutu ni bikadilu bia kuanji kupua bamamu muoyo, kuenda anu kudienzela bintu mu tuetu batatu. Kadi ndi mulua kunuambila ni mu politike undi nawu, politike undi mulua nawu, mua kushila benda bamamu kaba, bualu bamamu mbatu ba mushinga mukola, bidi bikengela batuleja menji abu. Bamamu bikala baya mu kalasa, ki nkumbusha bana mu kalasa bua ni baya kudibaka to. Mwana padi musua kuya ku kalasa, bamulekela ajikija tulasa tuende. Mwana wa bakaji aleja bukola buende. Ni nyikila ni bamfumu betu bakabukulu, bualu bobu ki balami ba ditunga, balami ba biota bidi bienza Kasai ketu konso. Ni monangana nabu, ni nyikila nabu, bangela lupemba njila wa Nyatoka, njila wa Kasai atoka, Kasai kalengela. Njinyi ngumu ya bunyi ya mimpa inji munu tuadila. Kadi munji munuambila tshiena musua malu a kuakula bia bunyi to, ni nuleja anu ku bienzedi, numona nudimuenena nkayenu bua ni programme unji mulua nenda utu tubanga mu 2022, programme wa kujula ditunga dietu dia Congo, programme au katsa twapeta independance kabatu banji ku wenza mwetu munemu mu Congo to. Programme au ndi mumubikila wa 145 territoire. Tudi tubanga kujula ditunga dietu a partir wa ma 145 territoire idi mienza Congo wetu mujima. Batu tubanga tshidimu ninumona mushindu utu tubanga kwasa mu territoire yetu, twasa tulasa, twasa lupitaji, twasa tubayi twambula matadi, twasa bintu bia ma, kwenza ma engin, kutwala ma engin bwa engin ibanga midimu ya kuibaka njila, kufila kabidi mishindu ya kulwa kwenza madimi, bwalu madimi ki adi mwa kulwa kutwambuluisha bikola mu ditunga dietu dia Congo edi. Tudi ni bulaba bunena, bulaba bwetu katutu tutamba kubudima to, tudi basombela anu kuimporte bintu bidi bifuma ku babenda bua kulwa kudisha peuple wetu, alors que tudi ni bulaba bwimpa butudi mwa kudima. Kupatula bia nsongu bidi mua kudiisha bana bonso ba mu Kongo ne ba pambelu pa Kongo. Bana betu, ndi musua kabidi bua kunuambila bua se, pandi ngangata bukalenga, ndi musangana ditunga dietu kadiyi nansha ne muntu udi mua kudiumvuila mu matunga a ku babenda to. Lumu lua Kongo luonso luvu lufua, kakuvu bua nsongo. Mema kubanga ngendu ya kuya kuleja communauté internationale bua se bidi bienzeka mu Congo ki mbintu bia ku negliger to. Tangilayi mpindieu ditunga dietu ne numona mushindu udidi dishintuluka, dibanga kuleja mpindieu bukola buadi. Nzambi penda wakatusamba, kutupeshayi bulombodi bua Afrika. Mu bulongolodi bua Afrika butukanguila bibi bia bungi mu communauté internationale, bitupesha occasion wa kuleja bantu bua se Kongo wetu ki mufua to, Kongo wetu udi ne malu a kuamba, udi ne malu a kuleja. Ki bualu kayi ndi ne disanka dia kunuambila bua se lelu bantu bonso ku matunga a ku babenda bapingaji dinemeka dia Kongo. Lelu bakadi batutangila mpindieu ne kanemu. Divota divubu batuvotela, bipendu bivubu batupenda, bionso abi biangata kujika anyi? Ki mudimu utudi bakuata mu communauté internationale. Mu ngondu muibidi wa Fevrier, mudimu au udi ujika, wetu wa kuibaka ditunga udi ubanga. Kadi ndi mumanya ne ninuebeja bua nime, kadi kuonso eku bidimu bisatu mudimu kavu muanji kubanga bua tshinyi? Eyo, mudimu kavu muanji kubanga bualu nudi bamanya bimpe bua patudi tujikija masungulangana tutu patuka momu ni bukalenga bua bu président de la République momu, kadi mu niveau wa parlement, Assemblée nationale ni Sénat katuvu ni bukalenga to. Tetu kuambila bana betu ba FCC bua ni bon tuanji kupua malu enu mabi moyo, bionso binuvu batuenza bia bibiabi tuabijiki, tukuatangana ku maboku tuenzela ditunga dietu dia Kongo mudimu. Kadi munanu mutudi tuenda nabu matuku onsu ni meji ani bana betu ni batukuatshisha bua nutumona mua kuya kumpala, bobu bikala ni meji mabi akwenda kutusuma ku mutu mpuku wenzelamu bua kutunyangila nsombelu. Bana betu ba mu Kongo batukina bonso batuapitshishi bidimu bibidi tshiyimona bua nsongo bindi ndeja ku mesu kuanyi benza semblant bua nyi mbitaba badi ubangela nyima baya kuenza bikuabu bindi ndongolola bua nitumona mua kuyisha ditunga dietu kumpala. Bobu badi bakudimuka ku mfundu baya kuamba nono kanuenji bintu abi to. Tetu ndi tupingana kabidi ku bukalenga, lekelayi injilayi mu 2023 ninubanga mpindieu kuenza, lekelayi pangamonu nanku memanyi to. Eu nsombelu ki muimpa to. Nsombelu eu mufuana kunyangila malu, kutunyangila lutte lwetu lwa mushinga mukola lubu Etienne Tshisekedi ni bena dienda bonso bakwata memanyi to. Ni mbwa kufwa banshipa mena kadi dibaka edi diafu. Mema kushipa dibaka adi. Pandi nshipa dibaka, mema kuleja mpindieu bana betu ba mu classe politique bonso tshivu musungula to. Ngabambidi anu ni bana betu dibaka ndifua bua bualu kampanda, bua bualu kansanga. Mpindieu bu mundi mushipa dibaka adi, badi basua kulua nanyi mu mudimu wa kujula Kongo bandondo. Ki munuamonu mudi bana betu bonso badi bananga Kongo bafuma miaba mivula balua munyima muanyi bua kuntua nyama mu mikolu, tumona mua kujula Kongo. Mu ngondu muinayi mushala twalu kupeta gouvernement. Gouvernement wa bangi mudimu. Ngele menji nudi bumvua mudimu udi gouvernement mwenzi. Kacha kacha kabatu banji kufika ku budget wa 11 milliards de dollars mutudi bafika ni gouvernement wetu eu to. Kacha kacha kabatu bakonga mfranga idi babikila ni recette bu mutudi bakonga mfranga lelu to. Kadi katwakushikidila apu to, mudimu janu utungunuka bualu bwivi butshidi mu ditunga. Tudi tuluisha bwivi bonso abu ni bivi tukwata tusuika bua bashia mpunga kudi bantu badi bananga ditunga edi, badi basua kudibaka. Kilumu lunuvu bumvua lua Union Sacrée. Union Sacrée musangisha bana betu ni bavu mu opposition ni bavu ku FCC ni twetu bavu mu CACH UDPS ni UNC tetu bonso kusangila tetu kwamba ni tubanga kwenzela Kongo mudimu bualu bua kumpala bua kwanji kujikija vita ntatu ni makenga bidi kuntu kwa ku est wa ditunga. Bualu buibidi bua kutangila malu a dikenga dia peuple congolais mujima, bualu bua tulasa, bualu bua santé wa bana betu. Pamwe bwa ndinga kuimana kakesa bua kunuambila ni bua santé batu tubanga tshidimu tshia 2022 tudi tubanga programme wetu wa couverture santé universelle mumwani kumpala kutu yaya kumatuku ajalwa kumpala mwana yonso wa mwena Kongo ni ngwa bubanji ni ngwa bulovu badi usama ni kala mwakuya kupeta manga ni kumona munganga mushindu di muswa disama ninja kupanda ninja kumupanda. Nyinja kumuteka ku biamu bia binene abi abi, udi uya momu kayi upatula nansha tshintu to. Ki tshitudi tubabikila bua se couverture santé universelle. Mpingana mpindieu ku tshinkungamba tshia Union sacree, tuvu bamba ni tujikija mvita ya ku Est, tubanga mpindieu kutangila bien-etre, diumvua bilenga dia muana wa Kongo, ngambi bua education, ngambi bua sante, kadi kudi kabidi bua mudimu. Midimu kayena koku to, nangananga kudi mu bansonga. Ku luseka alu, tudi benza tshintu tshitu tubikila ni fond de garantie. Fond de garantie awawu bua kuikala kusoutenir nsongalume ne nsongakaji idi ne projet kampanda ya kuenza ka entreprise bua bapeta mushindu, bapeta diambuluisha, bamona mushindu wa kuenza entreprise, bangata nsongalume mikuabu bu bobu, nsongakaji mikuabu ku mudimu. Tshitudi bamba kabidi mu Union Sacree ntshia kuibaka kuetu kunueku ku Kasayi, njila yonsu mifua. Ki tshidi tshibueja kabidi dikenga dikola muetu munuemu, bualu nudi bamanya bimpa ni province wetu eu udi tshitu babikila mu français enclavé, mumua ni tetu katuyi ni njila to, tudi tufua ni nzala, bualu kakuakuikala trafic utudi mua kuikala tuenza, tuenda tuya kumpala mu activité yetu to. Ki bualu kayi programme munena wa dibaka dia njila udi koku. Katuakushikidila anu ku njila to. Aéroport wetu wa Bipemba udi penda mu projet ayayi ya kumulengeja, ya kumupesha statut international bua ndeka yonsu toni ya kumatunga kubabenda imona mua kuikila kuntu eku. Katuakuishikidila apu to. Tudi ni projet wa kuenza port wa kundombo. Tshitshindi mula panyi kumona ndi nyatoni kuntu aku bua kumona ni midimu mina idi ya bishi bualu buina bukadi luseka kai. Njila wa kuya ku Kananga badi benza kabidi njila au bualu ku Kananga badi bibaka njila mukuabu udi uya toni ku Kalamba Mbuji ku mikalu ya Angola, ya Congo ni Angola. Dibadi nitumona mushindu wa kuikala tutuma bintu bietu bipatukila ko kwinaku anyi patudi tusumba bintu bia kubweja munwemu bipitila anu popinaku. Noa mununi batatu bamamu songa luma songa kaji bana betu babena Kasai. Noa mununi midimu idi ya bunyi. Kanu bunga mito ikalai nyijitekemena kabidi nyijitabuja bwalu bukalenga bwetu kimbukalenga bwa kulwa kukengesha nabu mwana wa mwena Kongo ani mwana wa mwena Kasai to. Bukalenga butudi bakengelebu. Tudi babupeta bua kulengeja kuetu kuonso ku Kasai ni ku Congo. Ndi nnulomba bua se nungenza confiance patuamba kufika mu 2023 ni mpingana kabidi muaba eu ndua kunuleja bua ni mvu munuambila tshinyi. Lelu sunuamunu ni makenga etu ajiki. Diba adi nyi nnulomba kabidi meyi enu bua ni nenu basanka ni tshindi muenze. Ngelelayi kabidi meyi enu, ngenza mandat mibidi bua panyi kujika mona mua kulua panyi kusomba muetu munuemu, ngikisha, nkolesha banyi bana, mona mudi bana betu bakola, nkeba panyi tshia kuenza muetu munuemu bua kuyisha Kasai ketu kumpala. Ndi nuela kabidi tuasakidila wa manza tenta bua dinanga dienu, bua lusa lunudi bamfuila. Ndi nuambila kabidi bua ni tshivu munulekela to, tshiena mua kunulekela to. Nudi mashi anyi, mashi anyi mema, mashi a ku menu, tshiena mua kunulekela nansha. Ndi nuela joyeux Noël ni bonne année buenu abu. Muloku Maweja Nangila anutua mpanda anubenesha. Tuasakidilayi, Nzambi anubeneshe. Très chers téléspectateurs, les spécialistes en analyse du langage comprendront pour nous donner la symbolique de ce discours du président de la République de bout en bout en Tshiluba pour s'adresser à la population de Mbuji-Mayi. D'abord, à Robert Ndaye, il était question pour le président de la République de faire voir à ses frères et sœurs qu'il maîtrise bien la langue, bien qu'en ayant fait beaucoup d'années en Europe, mais il parle un Tshiluba raffiné, sans hésitation. C'est la première symbolique. La deuxième, c'est de créer cette proximité avec cette population de Mbuji-Mayi pour dire que vous êtes et vous resterez mes frères. Les problèmes inhérents qui se posent au niveau de la province ne peuvent pas nous séparer. Je m'engage, il y aura des solutions qui seront trouvées et le président de la République a été suivi attentivement par cette population nombreuse qui a fait le déplacement de Bonzola pour suivre attentivement son discours. Robert Ndaye, vous maîtrisez bien les Tshiluba à l'instar d'Aimé Mutombo qui séjourne également à Mbuji-Mayi depuis 48 heures pour couvrir les travaux qui se font au niveau de la voirie et qui est venu avec le DG de l'O V D, Aimé Mutombo qui maîtrise les Tshiluba en même temps que vous. Vous aviez bien compris le message du chef. En résumé, qu'est-ce qu'on peut retenir? Merci beaucoup, Blaise Bokokia Sanza. Le président de la République a parfaitement, comme vous l'avez dit, évoqué d'abord qu'il est venu ici au Kasaï parce qu'il devrait essuyer les larmes après le deuil de son père, Étienne Tshisekedi wa Mulumba, qui s'est battu pour la démocratie, qui s'est battu pour l'instauration de la démocratie en République démocratique du Congo. Donc, il était de son devoir. Et puis, vous savez, ça c'est dans la coutume, c'est une tradition. Il devait venir clôturer les deuils. Donc, j'estime que pour l'instant, le deuil d'Étienne Tshisekedi est terminé. Le président de la République est revenu plusieurs fois sur le projet. Il sait, il l'a dit, que beaucoup de gens pensent qu'on le critique, qu'il ne fait rien pendant 3 ans. Mais il a pris rendez-vous avec son peuple aujourd'hui, en 2023. Avant 2023, il reviendra ici pour demander à la population Voilà ce que je vous avais dit. Donc en résumé, c'était un discours mobilisateur, un discours rassembleur, un discours d'espérance, un discours qui projette vers un avenir meilleur. Et il a même insisté plusieurs fois en Tshiluba en demandant à ses frères et sœurs de ne pas se décourager, d'avoir l'espérance. Au moment où le cortège présidentiel est en train de quitter, tout le monde a bien compris que le président a les soucis. Et d'ailleurs, même si vous n'avez pas bien entendu, le chef de l'État a déjà annoncé qu'il sera candidat à sa propre succession parce qu'il a dit qu'il reviendra ici demander à la population pour qu'on puisse lui donner un deuxième mandat afin qu'il puisse achever ses projets qu'il a déjà commencé.